habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad, Allahumma shalli, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa qutil arwahi wa ghidaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Sadhâjâ para tan-tarètan, hadirin hadirat, kong-langkong para pemuda sadhâjâna, para syabab, para milenial, pemuda milenial sè sanget bhâdhân kaulâ cintai, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, sè sanget bhâdhân kaulâ banggakan, keluarga besar Majelis Sholawat Syabab, walaupun saat mangkèn karena masih dalam keadaan ta' patè cè' normal lah. Mangkana kodhu panarèma nga' nèka. Artèna napa? Demi menjaga kasaèan kita bersama. Nèka mon pas èomomaghi bâdâ, ta' buwâ'. Tapè cokop sabâb-sabâb napa sè ghentayangan. Ya, sabâb-sabâb. Karena bâdâ kèya malaèkat-malaèkat è setiap pengajian panèka yang juga mengikuti. Bâdâ para pemuda-pemuda jin juga yang mengikuti. Karena para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, tatkala sholawat dilantunkan, sholawat dan salam èatorraghi dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mempunyai kerinduan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, panèka berandai-andai untuk berkumpul. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, kita panèka sadhâjâna èparèngè kaghâmpangan bân Allah, èparèngè kadhâmmangan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngatorraghi sholawat bân salam ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka jhughân meningkatkan daya imun. Nèka ca'an para tarètan, ca'an para pakar, kenapa penyakit panèka mudah masuk dâ' ka bhâdhânna manossa? Nèka karena imunnya lemah. Imunnya lemah termasuk salah satu penyebabnya stres. Orèng mon tar ka sabâb, ma' kodhu stressa, jhâreng bhâdhânna atè'-kètè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè tetep harus melaksanakan protokol kesehatan, harus taat pemerintah. Alhamdulillah, mangkèn, napa, dari kepolisian nèka ikut bergabung dengan kita. Moga-moga, napa, kerjasama panèka terus èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Polana bâdâ orèng nèka ajâgâ dâri kakanan tako' sè sakè'a. Pagi makannya dijatah, buah-buahannya berapa, nasè'na ghun bârâmpa ompa'an. Mon kaulâ ghun pa'-ompa'an. Pa'-ompa'an. Terros ta' rè-marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè mon napa para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mon dihantui dengan rasa takut, ngakana nèka tako' ngakana stres, tompes kèya. Karena stres nèka panyakè' sè sangat luar biasa. Mangkana orèng nèka mon enjoyan, nèka napa sehat. Awet muda, bahkan lanjhâng omor. Dapat 45 hari nèka kaulâ andi' ghuru lambâ', toman ka Mekka, selama 4 bulan bâdâ è Mekka, dâri umroh adântè' ka haji, pas bâdâ kèyaè asal Indonesia, abinè rèng Messer dhâddhi rèng Mekka, morok Al-Qur'an è kassa'. Kaulâ noro' ngajhi. Lambâ' ghi' kaulâ ngajhi nèka omorra pon 102. Dâri ngajhina kaulâ lambâ' sampè' mangkèn nèka sekitar 25 taon. Berarti buru sèdhâ bâri' nèka. Berarti omorra sekitar 130, 127 taon. Nèka napa ternyata? Bânnè dâri makanan. Nèka napa ternyata? Karena ketenangan jiwa. Karena ketenangan atè. Maka ditemukan di salah satu kitab yang diberi judul napa? Ibtilaul Akhyar bin Nisa'il Asrar. Bâdâ kètab nèka tarètan ujianna rèng-orèng lakè' sè terpilih, èuji bân rèng binè' sè ta' ètemmo karowanna. Diceritakan è kassa' ca'na toman napa ditemukan bâdâ sosok kakè' umurnya 300 tahun ghi' sehat, ana'na omorra 100 taon, pon obân para' napa cer-kecerran nga' kaulâ nèka. Pon stroke. Lah, ini kenapa ternyata setelah diteliti penyakitnya stres. Sè nyamana kompoy nèka andi' binè bhân arè ta' ghâ'-pegghâ', napa arok ekstrim, artèna nadana tinggi malolo, teppa' ka nada rock ghânèka. Bânnè slow. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' noro' aliran Hadrazaha nèka. Dhâddhi bhân arè, bhân arè, napa binèna nèka menekan nèka, menekan nèka, stres, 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 stroke. Heran, ma' bisa kompoy iyâ stroke, eppa'na napa tangghâ dâteng, kadhâng dâteng ta' nyambhungnga, kadhâng nyambhung, dhilâ emba'na sehat. Padahal emba'na omor 300 taon. Ternyata ghânèka penyebab, Pa'. Bâdâ sè ta' stres, bâdâ stres. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dâri panèka, kita niat lèbât sholawat panèka nyambhungnga dâ' ka baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ta' toman masa hidupnya dilanda kesetresan. Anapa? Karena pangghâliyânna andi' Allah. Orèng mon andi' Pangèran nèka sakè' nyaman, sehat mèskèn nyaman, soghi nyaman terros. Karena percaya, ada kepercayaan dalam jiwa bahwa segala sesuatu yang melanda ghânèka hakikatnya dari Tuhan Yang Maha Esa, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kan Kè Dul Wafi nèka nyanti la jhâlâna, pas ebbhânna leddhu' jeddhur, alhamdulillah. Bâh, ma' alhamdulillah, Kè. Arè mon ta' èpajeddhur tabra'an marèng engko' pas matè engko'. Kana ngowan ebbhânna matè kadâ'. Apapun yang Allah kehendaki, itulah yang terbaik bagi kita. Dan nèka para tarètan sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, bersabarlah, bersabarlah sampè' dhâggi' normal saongghuna nèka kita kumpul-kumpul kembali, karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Intidharul faraji ibadah." Menunggu, apa, kenyamanan, menunggu ketentraman, menunggu pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânèka ibadah. Sampèyan adântè', bilâ ya mara biyasa'a rowa kompol-kompol kabbhi, ghenna' sasi duwândâ umpama. Dântè' pon sampèyan selama dalam penantian nèka terros ollè ghânjhârânna asolawat. Dhâbuna Kè Sufyan, orèng mon la saomor odi' aniyat ngajhiyâ, saomor odi' aniyat asolawadhâ, saomor odi' aniyat adzikèra, sanajjhân bâdâ è sabâ, maso' ollè ghânjhârânna ngajhi, maso' ollè ghânjhârânna asolawat, maso' ollè ghânjhârânna adzikir. Tekka' bâdâ è sabâ, tekka' bâdâ è kamma. Ollè barakana niyatta panèka. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ èrejekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersabar, Kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ sami nyo'on ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang melanda negara Indonesia panèka jhughân negara-negara Islam yang lainnya, moghâ-moghâ dhuli èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sadhâjâ moghâ-moghâ èpanormala. Artèna kabâdâ'ân panèka moghâ-moghâ ongghu èpasaèya. Amin ya rabbal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jhughân so'onnaghi sadhâjâ saudara-saudara kita seiman.